A l’entrada de la ciutat de Carcasuno, inofen un espepi so los bizus, mas calés aèlo, Sui Carcas se legis en lati sis l’orioriginal de son bustt conservat al castel contal. Carcas, enigmatico protectriss. Segunn la legenda, tout començo qu’en Carllemanño entreprenn lo seèti de la ciutat, a l’ro a laaiima del prin Sarazi Balahar. Mas Balhar defunto e Dono Carcas le succedis. Aprèp sin lungos annados de seti e de privaci, Dono Carcas pas a l’ofensivo aeruso. Se pretén que la disèto a de massai trupos, posto assai murallos un armado d’homes garuts de palio. Carl’manño se felicito da fama la ciutat. Garo aquí que recèp un fòrt ben gras. Descurajat, l’emperaaire se retiró enfi. En vezzen en que Dono Carcas lo ben saluda, un de sus compagnoun se crido:Seniu! Carcasse de tesuno. Destinato a nuiri la rivalità t'entre e bilobais, dono Carcas, usa leggendo, continuo de bellia su sa questo carcasse sunno, che belè l'ideo